Ũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 22 mwei wa kana mwaka wa 2023. Nĩũthokya vilinginĩ wa maũvoo, ĩndĩ kya mbee namba ũkwĩtya wĩkĩo nũndũ wa ũselesya vilingi wa maũvoo o ndatĩka nini. Ĩndĩ yu nĩtwavika wĩsĩthĩa twamanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, maũvoo meũkonia ũteti, maũvoo meũkonia kĩsomo, mawĩthyũlũlũko vamwe na mathaũ. Nĩenda twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kenya Kwanza mooka Ũkamba wĩa woo nĩ kũngweta, ithyĩ ta Azimio tũimatambũa, easya ũu Kalonzo Musyoka. Jonathan Mweke kũweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũthĩnĩkĩa mĩlati ya maendeeo Ũkamba. Nzangili ila syĩkĩte ngũa sya volisi kũvithũkĩa kĩvetũo kya Delta Matũngũlũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ĩyoo. Na nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya nĩtũkũelesya ĩũlũ wa ũwau wa fistula. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneenanie kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Na twĩambĩa livotinĩ ĩla tũmĩnengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwavũthĩĩsya vanene maũneeni ma atongoi nthĩnĩ wa ngalĩko ya Kenya Kwanza, aiweta kana mbũmbano syoo ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kũvũavũany'a Akamba na kũsyĩma kula, na no nginya mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe metho ndĩkasye ũtongoi. Ainengane ngelekany'o ya mboya sya kũtũnga mũvea mũsyĩnĩ wa Masakũ na ila inatongwe nĩ President William Ruto wa kyumwa mũvĩtu, Kalonzo nĩwasya kana kĩeleelo kĩnene kya mboya isu inaĩ kũweta ĩsyĩtwa yake. Avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ngalĩko sya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, ndongoi ĩno ya Wiper ĩngĩ nĩyathingĩlĩla kana mo ta Azimio maitambũĩte silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mboni Mũtĩsya nĩwavika kyathĩnĩ kĩu kya mathiko na atũmbanĩsya ĩlivoti. O na kwĩthĩwa atongoi kana nzama yĩ mwanya ĩla ĩnyuvĩtwe kũneenanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o makonete ũsakũani mũnene, kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩla kana mo ta ngwatanĩo ya Azimio One Kenya maĩtĩkĩlĩte kana ve silikalĩ ya Kenya, na we nĩ ũmwe wa mbee ũtesa kwĩtĩkĩla kĩĩ kumana na ũng'ei ũla watwaĩiw'e nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya mwaka mũthelu. Kumbukeni, kabla tuje tukubaliane na mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya Kenya Kwanza na Azimio, sisi hatujawatambua kama serikali. Nyinyi tu Machakos ndio mnawatambua. Umeona nasi? Nyinyi mwĩtambũa andũ, Kalonzo tambũa, matambũa. Kwa sababu ukweli wa mambo, wizi wa ajabu ulifanyika uchaguzi uliokwisha. Nenda mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe metho nthĩnĩ wa ndambũka ila syendee ũtwaĩwa nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba. Aiweta kana ĩno nĩ nzĩa ĩmwe ya ũsyĩma kura sya ũsakũani ũkĩte wa 2027. Na ethĩwa nayo nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ndĩkavikĩa na ũvĩndũany'a, makethĩwa mainoa mana maimũkũnĩa kura. Nini na watarudi nũndũ makwona vaa Masakũ ti headquarter ya Ũkamba, makakwata Masakũ, ĩkethĩa ve Wiper. Yu ona Kalonzo tũisonga na mbee, ndethĩwa ena vinya. Nĩ andũ maitũ mũkwona kau. Na twĩhakikisha kana andũ ala makũũngamĩa ũnyuvani ona wa 2027 ndeũmũvitha. Twalea ũvĩndũanĩa IEBC, ona Senator Kavindu na Wavinya ona mwasya Kalonzo aende akaũngame 2027, ni kazi bure. Ĩngĩ amenda Akamba kũendeea na ũthokya na kwĩthĩwa me auu na me na ndaĩa nene kwĩ atongoi onthe ma nthĩ ya Kenya. Teo ndongoi ĩno ĩvũthĩĩsye vanene atongoi kana ateti ala maendee na ũmũneenea ĩla maendeesye na mbũmbano syoo sya kĩ-ũteti kana sya kĩ-maendeeo. Na wana uhuru wa kwenda kila mahali, wakuje, watarudi sana hawa. Watarudi Machakos. Watarudi. Muwe tayari kupokea hawa wakubwa. Watarudi. Na wanarudi Na mlisikia vile walizungumza juu ya Kalonzo mwenyewe. Ni Kalonzo akawa ndiye ajenda ya Gachagua na Ruto. Mwaĩle kwĩkũlya, ĩ, mwa andũ amenya masyĩkĩo na Kalonzo na ũka mũndũ katheke. Mũndũ amũtĩsya atwĩe ndakw'a na ndavĩta. Vai mũndũ mũseo ala mekw'o maikw'a na maivĩta. O ta ũu nĩwaweta kana nĩ ĩvindanĩ yĩla ya mbee vyũ silikalĩ ĩemeleelwe nĩ kũĩva mathiĩ kana kũvinyĩĩa mwene nthĩ, na ethĩwa maivikĩa na ũkwatĩanĩ nthĩnĩ wa mawendekethyo ala manenganĩtwe nĩ ngalĩko ya ũlei ya Azimio One Kenya, mo mayĩsa kwĩtĩkĩla kũsyoka na ĩtina. Tangu tujinyakulie uhuru, tumekuwa na serikali kila baada ya miaka 5, uchaguzi kila baada ya miaka 5, lakini haijawahi kuonekana hadi juzi serikali ikishindwa kulipa wafanyikazi wa serikali mshahara. Lakini gavana Machakos ametuambia hapa alilipa watu yake. Andũ aa maenda maete ngũĩ malea kwĩtĩkĩlana na ũndũ twĩkwasya tweleanwe ĩũlũ wa IEBC. Syĩndũ inya, matheesye unga. Ũimaasya unga ĩ, nũvikie silingi 150. Ũu now'o? Nũvikie ũu? Twaisye ũtavikĩte 100 kĩathĩ kĩu, kũtikĩte. Andũ nĩmekale lĩninĩ yoo, lakini yoka ũthũkũminĩ, no lasima tũthũkũme nĩ kenda andũ maitũ matetheke. Kwoou mbaitũ, nasya ndumia ĩno ti ya kyaũ, ti ya mũndũ. Tũnengane ndaĩa na tũithũkũma kĩla national government yaĩle kwĩka nĩyĩke, na kĩla ithyĩ ta opposition twaĩle kwĩka nĩtwĩke. Kĩmwe ningependa kusema. So maybe national government, Mheshimiwa Wavinya, ĩ, ona wĩthũkũma nayo ĩ, nayo ndũka ĩkamba ũsisya ũndũ kũthũkũmawa. Na mayũka ũlilya wĩthaa wĩ na ũkũmbaũ, ũsio na tetemeka. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko evo ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na MCA wa wadi ya Tala, Jackson Ndaka, nĩmethĩwa maendekethya mũno kũkunĩkĩlwa kwa ilovia ila ivathĩĩwe silikalĩ sya mĩtiũko, maiweta kana vena vata sivikĩe na kwongelangwa na kũtethya mwene nthĩ. Kama ni pesa ya devolution, pesa ya devolution, hapo sisi hatutaki mchezo, kwa sababu sisi ndio tunabeba watu wengi. Huku kwa ground kuna shida mingi, na ningeomba Senate waangalie, wafikirie sana hii mswada wameangusha ya kukataa kuongeza county pesa. Sisi tunataka county ziongezwe pesa, na tukiongezwa pesa, sisi kama pia magavana tujikakamue, tuokote pesa. You cannot just rely on the national government. For the senators, we are not happy as MCAs and as the members of the county assembly, because we see you pretend to be custodian of devolution, and yet you are the one who is killing the devolution. How comes can the National Assembly pass a bill for the county government to be increased money to the county government, and once came to your Senate, you deny us the right as county governments? And the wing which is denying us those money is from the UDA side of the government. Tell Ruto, stop to pretend that he's supporting devolution and is the one killing the devolution. If he means well, he should advise his senators. Naona kuna shida Kenya wakati huu. Kwa hivyo, hii serikali, they don't believe in devolution. They don't. O ta ũu, seneta wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, nĩwaweta kana mo ta maseneta ala me ũkalĩkonĩ wa Azimio One Kenya mayavikĩe na ũvalũkya mũtalatala. Ateo wavikie kũvalũkw'a nĩ atongoi ala me ũkalĩkonĩ ũla ũngĩ wa silikalĩ, na kĩĩ kũtuma ilovia ivikĩa kũlea kwongelwa. Senators did not refuse to pass the monies for county, especially Azimio senators, where I belong, where our party leader belongs. We refuse to vote together with the Kenya Kwanza. But Kenya Kwanza voted no for that. So we are not all senators. We defend devolution. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno, Boni, na tũisonga na mbee nthĩnĩ wa ngewa ĩngĩ, nĩ kana mwandĩki mũtĩnĩka nthĩnĩ wa mũvea wa mathaũ va nthĩ ya itũ ya Kenya, Jonathan Mweke, nĩ waweta kana ndongoi sya Kenya Kwanza kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ila syĩ nthĩnĩ wa silikalĩ nĩ syũvikĩa na kũĩkĩĩthya kana mĩlati yonthe ya silikalĩ nene ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta maũndũ ma kĩw'ũ na malelũ nĩyathũkũmwa na nĩ kenda mwene nthĩ ateleke. Mweke aneena ĩtina wa kũtambũka ovisinĩ wa County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Erastus Mbũi, kĩeleelo kĩnene ne kwonanĩsya ĩũlũ wa kũvanga maendeeo Ũkamba. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mwandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa mathaũ na inengo, Jonathan Mweke, nĩweethĩwa na ndambũka ovisinĩ wa County Commissioner wa Kitui, Erastus Mbũi, vala meethĩwa na syĩkalo na County Commissioner kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ nene ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala Mweke waweta ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ila syĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmakwĩkĩĩthya mĩlati yonthe ya silikalĩ nene ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyakwa na kũthela kĩeleelonĩ kya kũtethya mwene nthĩ nthĩnĩ wa mĩlati ĩsu nĩ vamwe na malelũ na kĩw'ũ. Twaneena mũno na County Commissioner maũndũ ma maendeeo, maendeeo kũvĩtĩa kĩw'ũ, maendeeo kũvĩtĩa malelũ, na projects sya serikali ila syĩ kũno Kitui, tondũ twenda kũtethya andũ maitũ mekalae me kavaa. Twenda kwĩkĩa o bidii kaa twahakikishe miradi ĩno ma serikali, sana sana miradi ĩno sya serikali nene, syĩvikĩe andũ maitũ mĩtũkĩ. Kaa tũtetheke ta mbaĩ ya Mũkamba, twiwe serikali ĩno ya Mũsumbĩ William Ruto twĩ nthĩnĩ na nĩtũ feel ũseo wa serikali ĩno. Kwoou twenda ũtavya andũ maitũ ma Kitui, nĩtũhakikisha tũsukume vala tũtonya kũsukuma kana tũkwate kĩw'ũ. Malelũ ano twĩ namo tũmasoivye, kaa andũ maitũ mathi ũndũ makwenda kũthi, maumantha biashara, syana syũthi sukulu na syĩndũ ta isu. Mweke, na ũla ĩngĩ watongoesye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ ovisinĩ wa County Commissioner, waweta walany'o wa silikalĩ nene wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 nĩwendee, vala wakũlya ene nthĩ ĩvindanĩ ĩĩ kwĩna mbua kũkumbatĩlya walany'o ũsu kwa kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. Na twĩtũngĩa Ngai mũvea tondũ nĩtwona kwĩna mbua mbingĩ, na tondũ wa mbua isu twoka twasya eka twambe kũvanda mĩtĩ. No twĩsĩ agenda ya serikali ya ũvanda mĩtĩ mbingĩ mũno pyũ. Na ũmũnthĩ ta mwana wa Kitui, nĩoka vano Kitui, kaa tũtetheanĩsye na County Commissioner na andũ ma Kenya Forest Service na aheshimiwa twĩ namo vano, kana tũvande mĩtĩ. Mweke nĩwaweta nĩmakwĩthĩa na syĩkalo na mĩvea kĩvathũkany'o ya mathaũ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui no kana kũmantha amũika ala mena inengo kĩvathũkany'o na ila mũvea wake ũkwĩthĩa ũikwata mbau no kana kwĩmĩa inengo isu na kũtethya amũika asu. Wa sports, ũmũnthĩ itũkomana na andũ ma mũvĩla, andũ ma athletics, andũ ma volleyball, kũno Kitui, kaa tũsisye ũndũ tũtonya kũkwatĩanĩa nesa, tũlike ground, tũmanthe inengo, talents sya andũ maitũ kũno Kitui, tũmokĩlye nesa, mathi mbee mũno pyũ na talents syoo. Na maũtũtavya maũndũ ma iwanza, nĩnĩsĩ twĩ na stadium ĩno ya vano Kitui yĩnathela nesa. Twenda kũsisya nĩ kyaũ tũtonya kwĩka ta serikali ĩno nene, kaa tũseũvye iwanza sya mathaũ kũno Kitui, na kũlika kĩla constituency. Tũũneena maũndũ ma academies na tũũneena maũndũ ma iwanza, kana amũika o namo methĩawa mena vandũ matonya kũthi, maũtwaa talents kana inengo syoo mbee. Mweke nĩwombola nĩmakwatĩanĩte na ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vamwe na silikalĩ nene kwaĩlya iwanza sya mathaũ vaa kauntinĩ ya Kitui no kana kwĩmĩa inengo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones, na twĩsonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũveanĩ wa ũtandĩthya nĩyeethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya kĩtumi kya amwe ma athũkũmi ala manathũkũmaa kĩvalũa kya kũthesya soko wa Kĩnyambũ ũla wĩ kauntinĩ ĩsu manavutiwe vate itumi mbeanu na matanengetwe mathiĩ moo. Nthĩnĩ wa ũmbano wa awanda ũla watwaiwe sokonĩ ũsu wa Kĩnyambũ, mũvea ũũ wa ũtandĩthya nĩweetye syumwa itatũ kũthĩnĩkĩa kĩĩ ũvathũkanu na ũu vala athũkũmi aa meũwetekana ta manavutĩtwe maweta meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mbaka kĩo kyoo kĩw'ĩke. Nake Kennedy Mũlinge atinda ũmbanonĩ ũsu na atũmbanĩsya ĩ livoti. Yumalikile ũtwĩa, tĩmũkovethya mumye mbesa vana nĩmũnavutiwe. Nĩ kĩo kya mwĩtũ aa ma kĩkundi kwa ĩsyĩtwa Usafi kuma wodinĩ ya Thange, Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni, ala syumwa ilĩ mbĩtu manavutiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa ũtandĩthya vataingwa notisi ya kũũngamw'a wĩa woo wa kũthesya soko wa Kĩnyambũ ũla mambĩĩsye mwakanĩ wa 2014. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa wanda ũla watwaiwe sokonĩ ũũ wa Kĩnyambũ, amwaitũ aa mayũya mũno maũkũna ala manookanisye namo kũvutwa mate na mĩsaala ya myei ĩtatũ kĩatĩanĩsyo. Ĩla manaiw'ani kĩveti kĩu nĩkĩneekaa ata? Nĩkĩendaa kĩkakova kyaũ? Kĩkakova mũkeve ya kyaũ wa mbemba? Kĩkasya ĩ, nũndũ nĩthũkũma vaa kaũndi. Ndyĩka ata? Kawisa nĩke ata? Nĩĩvwe mbesa? Nenge kyaũ? Nenge kilo kya mbemba. Ĩndĩ yu thĩna ũla wĩvo mwasimiwa ndeũkũvitha. Iveti ii syathi vaaya mindonĩ mũsyĩ. Nũũ ũkwata thĩna kĩtumi ake nũndũ ũkatwaa maiti? Nũndũ vai mũndũ ũitethyaa. Ndiwa nĩ mbingĩ vaa. Ii no ta ndiwa nthei, na ndiwa ikũya ndiwa kyaũ? Ndiwa ingĩ. Ti sawa sawa? Na kĩveti kĩu kĩi mwĩso na kyaũ? Na ĩtina, nĩwangwatya. Kwoou kĩveti kĩĩ ĩla kĩkwĩwa ĩkĩ kĩkekale mũsyĩ, kyanengwa thĩna. Ene kĩvĩla ma masoko kĩvathũkany'o ala melelwe nĩ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi kuma mũsyĩnĩ wa Makĩndũ mbaka ũla wa Mũtitũ wa Ndei ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ. Maiweta yĩĩ tayo ĩkinya masokonĩ moo vala meũteta athũkũmi ala manatheasya masoko ma Mũtitũ, Kambu, Machinery, Kĩnyambũ na Makĩndũ ta manavutiwe kwa nzĩa ya kĩtumbo. Vaa maiweta mayĩsa kũlela kĩthitonĩ kyoo kya athũkũmi aa kũtũngwa wĩanĩ woo kũthesya masoko. Ala mongamĩe ũtheu nĩmaneekie kosea nene mũno kũu ndunianĩ ĩtaetwa nĩ mũndũ. Malikile ovisinĩ yo. Na labda mũndũ ekaa kũriwadiwa nũndũ wa kambeini syake onakũnie vandũ. Okethĩa mũndũ ũtheetye soko ũsu ũkwataa ũtuti kuma kwakya mpaka wĩoo, ũtheetye soko myaka 10, no mũndũ akĩwa go. Maĩlĩte kwĩthĩa manokie on the ground. Taoni wa Kĩnyambũ wĩ chairman, wa Mũtitũ wa Ndei wĩ chairman, na taoni ũla ũngĩ wĩ chairman, na wĩ andũ ala matheasya soko ũsu, na ve market superintendent wĩ vau. Aketa andũ asu, na aita andũ ala matheasya ũso, na aya address issue. Ũkĩthĩa mũndũ uma vu chairman wa soko nĩwĩsĩ, na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, nĩ iveti isu ũtunda nasyo nĩsyĩsĩ. Nĩsyĩsĩ, vaa nĩveethĩwa ũvalĩlĩku. Lakini ti kũka mũndũ akamya vikavu vaa, nĩ maelekye nĩ tũmitu. Toona avoie tũmi. Tũneenei kyaw'o. Nũndũ ĩvinda ya mũsetu yĩendee nesa. Ĩvinda ya mũsetu yĩendee nesa. Na tũineawa kĩla nyũmba kyaũ? Kĩla nyũmba kalila. Nĩ sawa sawa. Na ũkaũw'a no tũkũkita. Nyie nĩ mbee. We mũtunda nũkũtũtavya ĩ. Atwĩe kana Makueni anokie kwananga, kana ũnokie kũseũvya. Yes! Kumana na ĩvyũvĩ ya mwaitũ aa kwenda matũngiwe wĩanĩ, William Kĩamba, ũla nĩwe ũũngamĩe andũ ala matheasya masoko kauntinĩ ya Makueni, ũla ĩvikĩte ũmbanonĩ ũũ kũũngamĩa mwanya wa mũvea ũtandĩthya kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, ayĩtya mĩthenya 21 kũthĩnĩkĩa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ ũvathũkany'o na ũu wa mwaitũ aa mayĩyĩava kũtwaĩsya mĩatĩanĩo mbikĩe ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Makueni kũkitĩa mawĩa moo. Contract yoo ĩnathelile andũ ata manengete notice na mate kĩndũ mesĩ. Na policy ya silikalĩ ndyaasya. Policy yaasya mbanengwa notice. Mbanengwa notice nĩ kenda ũmanye kana O ũmwe kwa ũmwe, o ũmwe tei kaũnĩ no ũmwe. Wasya andũ aa ti avute. Na ĩ nzĩa ĩla andũ manaũngamie wĩanĩ yĩ na kĩvũthya kingĩ. Kũka na kwĩwa nengane kamii, na tumya kavuti, na kyu ndũna address. Mwana manekiu naũ? Kyu nĩkyo wĩwie na asyaĩ. Nĩkyo nĩkisye pole nũndũ wa kĩla kyeekĩkie, nũndũ no nĩthukĩĩsye ũndũ maandolĩiwe katika handing over. Ndyaĩ nzeo. Na nĩkyo nĩtũmĩie. Etha nũkwenda twĩw'e nesa, andũ asu onetha maandĩkĩtwe kyaũ nũndũ ndwaaĩsĩla nzĩa ĩla yaĩlĩte. Andũ ma Kĩnyambũ maendee na kũtutaa, na ala andũ atatũ mayĩendeea. Onetha nĩmo meũnewa contract. Netha wĩleaa kũaa aka mwana mayũka. MCA wa wodi ĩĩ ya Thange, Eric Musyoki Katumo, katĩ wa atongoi angĩ ma masoko, nĩ katĩ wa atongoi angĩ ala mavika ũmbanonĩ ũũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kĩnyambũ, kauntinĩ ya Makueni. Twĩkwatye kĩĩo kya athũkũmi asu nĩkĩkwĩw'ĩka nũndũ kwĩ woo kũthũkũma na ũyũmbĩwa. Tũsonge na mbee. Amwe ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu na ala matanatwaĩsya mboya sya Eid ul-Fitri mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmaitwaĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa na isio ingĩ vaa Kenya. Aineena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na aatĩĩi aa mũsikitinĩ ũmwe kĩsionĩ kya Mvita, ngavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir nĩwendekethya kwĩthĩwe na ngwatanĩo kavindanĩ kau, ayathana kana silikalĩ yake nĩkwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũkitana na mbua ya wanangĩko na ĩla ĩkũsĩĩwe kauntinĩ ĩsu ya Mombasa na kũtuma mboya sya Eid itatwaĩwa iwanzanĩ. Angelina Mose na ĩlivoti. Nĩ mboya mĩsikitinĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ na ala matanatwaĩsya kwĩ ĩyoo makwatĩanĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũtwaĩsya mboya sya Eid ul-Fitri. O na ũu wĩ vo, mboya ii syĩnavikĩĩa kũtwaĩsya iwanzanĩ nĩ kumana na mbua nene na ĩla yaua vaa kauntinĩ ya Mombasa kuma mwendo wa saa 8 ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla akwatĩanĩa na aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ mũsikitinĩ wa Memon, sub-kauntinĩ ya Mvita, nĩwathingĩlĩĩlya vata wa ngwatanĩo na wĩw'ano isionĩ nĩ kana kũendeesya kaunti ya Mombasa. Kuwatakia Waislamu wote minal aidin, ikiwa ulikula jana, ikiwa Eid ni leo, sote ni kitu kimoja, na pia vile vile kuambia tu watu ya kuwa huu ni wakati ambao kwamba tusiweze kusahau yale yote watu waliweza kufanya katika siku zile zote za kufunga, tuendeleze. O na ũu wĩ vo, nĩ kumana na mbua ĩĩ na ĩla yaete wasyo mũnene isionĩ kĩvathũkany'o, ĩtina wa ene nthĩ kwasya nyũmba syoo, Ngavana Nassir nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana mbua ya wanangĩko nĩyokitanwa nayo, kwĩtana ene nthĩ kũkwata wasyo. First of all, nataka kukupatia mfano tu hapa tulipo hapa. Palipokuwa maji ni mingi, yalikuwa yamejaa. Sasa hivi kitambo ya kuswali tayari yameshuka. There is no way, ile mvua ikiwa ni nyingi, hata iwe ni vipi, ni lazima itachukua muda iweze kushuka yale maji. Haimaanishi ya kuwa imekuwa. Mimi nakupatia mfano hapa nje tu, kabla sisi kuingia kuswali, kulikuwa kumejaa kwa sababu mvua. Sasa hivi mvua imetulia kidogo, maji yote yamepita. But as we are speaking right now, sub-county administration imepatiwa instructions kuweza kureport to the transport department, na the teams are ready in case of any issue. Ni lazima mvua iweze kutulia. Ikiwa kuna blockage, then is when we will know there's a blockage. Lakini mfano nakupatia ni hapa nje tu, na hata pale mbeleni. O na ũu wĩ vo, nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle na ĩla ĩendee ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya, Nassir nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũtetheesya ala matetonya. Tuwakumbuke wale ambao kwamba maskini, wale ambao kwamba wasiojiweza, na leo ni siku ya furaha. Eid ni siku tatu, kwa hivyo tuendelee inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie nchi ambayo itakuwa na upendo, amani, na mambo yaendelee sawa inshallah. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti yake Anji yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ wa mbee twamba ũthi matukanĩ. Nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Yĩvo livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ũwau wa fistula, kwoou ndũkathi vaasa. Nĩwĩyũmbanĩtye kũthi vaasa, kwĩana kĩ-wĩa, kũsoma na kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo vyũ na kũsomea kĩla wĩ vata nakyo? Vaa Embu College, nĩtũkũsomethya kwa nzĩa mbaĩlu na kũkwonanoĩsya sokonĩ wa mawĩa. Nthĩnĩ wa myaka 28, nĩtũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kya ĩlu kĩla nĩ vamwe na ICT, cosmetology, engineering, hospitality, o vamwe na business and accounting. Nthĩnĩ wa myaka ĩsu, Embu College nĩtũvĩvĩthĩtye na kwaĩlya amanyĩw'a mbee wa 20,000. Nao mathaũnĩ vai wa kũelekanw'a naitũ, nũndũ nĩtwaĩlasya kĩnengo kyaku o vamwe na kũtanĩa syĩthĩo sitũ kĩvathũkany'o. Wosani wa mwai wa katano kana me intake nĩũendee. Ĩyandĩkĩthye naitũ ũmũnthĩ, wonow'e ũmanyi nĩ ala matongoetye. Embu College, skills to go places. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩ na courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Kalivu ĩngĩ, nĩendee na kũmanyĩthya na ndambĩte kũsonga mbee na maũvoo maitũ, nĩenda kwamba ũsoma maũtũmani elĩ atatũ nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube ala ngwona mwendee na kũtũma kumana na maũvoo ala nĩendee na kũnengelelya. Ve mũndũ etawa Go Tutors Hub, easya, "Niko ndani kabisa, Kalonzo nanewe ndaĩa Ũkambanĩ." Nĩ David Mwangangi. Na ĩndĩ Joseph Kioko akasya, "Tunangojea maandamano sisi, unga haikuteremka why? Mkiona Raila, mwambieni maandamano yarudiwe." Na ĩndĩ nake Benis Mumo akasya, "Namkumbushe Raila, we are still at the streets waiting him for maandamano, unga ishuke." Nĩ mawoni ma mwene nthĩ ala mwendee na kũtũma. Twĩlika livotinĩ ĩla nĩkwathĩte yĩ mwanya nĩ kana kwĩanana na livoti sya ũima wa mwĩĩ nĩ kana amwaitũ aingĩ nĩmatethekaa nesa na syana na makaendeea nesa. Ĩndĩ ve kĩlungu o kĩnini kya amwaitũ matatethekaa kana matethekaa na syana, ĩndĩ maitiwa na kĩmako, kwĩyĩw'ĩa tei na kũkwatwa nĩ nthoni ĩla makwatwa nĩ thĩna wĩsĩkanĩe ta fistula. Fistula nĩ ũwau ũla ũkwataa amwaitũ mũno mũno yĩla makw'a ĩvinda yĩasa ĩsesonĩ ya kũtetheka, na vala makwatawa nĩ thĩna wa kũvĩtya kyoo kana maumo matekwĩyĩw'a. Yo thĩna ũũ wambĩĩsya ata na ũtonya kũiitwa ata? Nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya ya fistula nĩ voa veta ntheko. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo, nĩwamũtũnga nũkũtũthĩanĩa mbeange, na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno. Ndi 89, nakwatwa nĩ mathĩna asu ma maumao, na weethĩa ndikumaala, no ngwĩw'a nthoni. Andũ no mendekeea. Kwa ĩlungu ya myaka vakuvĩ 20, mwaitũ ũũ na ũla ndemũnenga ĩsyĩtwa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ, nĩwĩthĩĩtwe akĩũkitana na nyamũ ĩno kwa ĩsyĩtwa fistula. Yĩthĩĩtwe nĩ savalĩ yusĩwe nĩ mathĩna, na kĩla kĩnene ũkũtũelesya nĩ ntheko na nthoni mbingĩ ila wakwataa kuma kũla kwĩ andũ. Andũ no meũnthekeea. Ndiũi kanisa, ndiũi sielonĩ. Thĩna ũsu nekalĩte naw'o myaka mbau. Myaka mbau nĩnaendaa sivitalĩ, lakini ndyaaona ũvosyo nesa. Nĩnaumaalile soko, weethĩa yu ketha no nĩ prepared ũkesethĩa no mekwĩsĩla kũu maaũ, lakini weethĩa no ngwĩw'a ngĩthĩnĩka kũthi o andũnĩ, nũndũ mo mathĩthaa me na ti maseo. Thĩna wa mwaitũ ũũ wambĩĩisye amina ũtetheka na mwana, na vau ĩtina wa o kavinda kanini, nĩwamanyie kana maũndũ ti maseo. Kyoka akilinĩ ngona yu ngaendeea o na sivitalĩ kana ngona o mũndũ ũmbonie o kũi sivitalĩ, naĩle o kũthi kenda nĩkale ta andũ ala angĩ. Nekalĩte kĩvindunĩ, nũndũ ala nesaa kũmona makĩtaa kũnthekeea, makĩtaa kũvũthana. Mona kũu ĩtina kwathũka. O na kũtw'ĩka mũsee wake aĩ na ũkũũ mũnini kĩasi kya kana no aĩ amũtia na akatwaana ĩngĩ, ĩndĩ nĩ kana mũsee ũũ wake ndaamũkĩĩa, nĩwongamie nake. Keka mũndũ yu, mũndũ ũla wĩsĩ mũndũ nĩ mũndũ takwa. Takethwa aĩ mũndũ ala mailyĩ ũu, mũndũ ũteũmanya. Na kĩtumi kyakwa kwĩyũmĩĩsya mũno sana sana, nĩkwĩthwa nakwa nditwaana, ndyeeyumĩtye nĩtwaane ĩ ta ngovongela ngũĩ na ĩ serious. Na takethwa ĩ mũndũ ũngĩ ũndũ wĩw'aa mũndũ nũkĩaa mũndũ. Ethwa amũkĩie na aikwatya ũvoo wa tangatanga ayosana na andũ angĩ. Nũndũ ambĩĩie kĩndũ kyukyu e mũnini, nakwa naĩ o mũnini o kĩasi kya no nĩmũkolonga twaana, lakini neeyũmĩanĩsya nake ĩvinda ya myaka mingĩ, na Ngai esa kwĩka syama. Nũkũelesya o na mavinda amwe me savalĩnĩ, mwendwa wake akĩvinyĩĩwa nĩ ũndũ ũũ. Nĩnĩla kũthi savalĩ, na ngathi ngew'a o kĩveti kyakũlya, "Ĩndĩ ũsu ũnyungĩte ũu nũũ?" Nĩnasisya o neethĩa yu na no mũndũ wa nyie nĩngũka kwalya ndimwĩsĩ, ndimwĩsĩ, nyie nakĩta ũvindya. Tavindya twauma ĩla taendie tĩendete ĩneew'ie ambĩa no wĩw'ie akũlya ũu na waũngana na aeka ũngana nake. Ĩ na kwa vinya wa Ngai myaka ĩsu ti o mingĩ, myaka yooka ũvika 20. Tene taendaa na thĩna, ũkethĩa nũkuĩte ngũa sya ũsenzany'a. Ii ngũa ndwĩsa kwĩsa kũmĩkĩa tilivu ilĩ, weekĩa tilivu ya mbee, ya kelĩ, o na waumya o na weekĩa va, ũmũũkya wĩsĩla mũvukonĩ ũsu wĩkĩte, wĩsa ĩthĩa wĩ andũnĩ nũw'a kwa kweli. Mũndũ ũsu o nake nĩ mũwau vyũ. Savalĩ ya ũiiti ya mwaitũ ũũ yambĩĩisye kũthaĩĩa mwaka wa 2017, na vau nĩ ĩtina wa mũnyanyae ũmwe wake kũmũtũma sivitalĩ akakomane na ndakĩtalĩ wa ũiiti wa maũndũ ma aka, kana gynecologist, ũla wamwandĩkĩie kũthi Eldoret kũiitwa. Na connectiwe nĩ mũndũ mũka ũngĩ wa Emali, ndakĩtalĩ wĩkalaa kũ Emali. Nake aĩ na thĩna wa kyoo, wasyaie wethe na thĩna wa kyoo. Na ambĩa ve ndakĩtalĩ wĩthaa Emali, lakini ũkũmũkũlya kana nũtonya. Ĩla waendie ambĩkisye Eldoret. Ambĩa vu nĩvo ndonya ũtethekea. Na ĩvindanĩ ĩmwe, 2018, kamwĩlĩtu kanye nĩkaendie koonana na ndakĩtalĩ ũngĩ. Kathĩĩwa na ĩla maendie moonana, aendie amwĩa kũla maitĩaa nĩ Eldoret. Tũkĩtambũka mũsyĩ kwake o vaa Makueni, mũsyĩ ũla watwĩe wĩ kĩĩo kingĩ, yu usĩwe nĩ mũuo, wendo mwingĩ, mwaitũ ũũ e mũima vyũ. Sivitalĩ wa kaunti ya Makueni wa Mother and Child Hospital nĩunĩkĩte na vandũ va kũitĩa awau ma fistula. Fistula nĩ ũwau ũla ũkwataa amwaitũ, ũkesa kwĩthĩa mũwau nũkũvĩtya kyoo kana maumo atekwĩyĩw'a. Yo ũwau ũũ wambĩĩsya ata? Na ataalamu ma ũima wa mwĩĩ meelesya ata ĩũlũ wa ũwau ũũ, na ũiitĩkaa ata? Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno, na ĩla nĩmĩvatisĩte, Fistula Nĩvoa, Vetanga Ntheko. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea Kyalo, na nĩw'o nĩ ngewa nzeo. Nĩwoona mwaitũ ũsu ayĩelesya ũndũ maũndũ meethĩiwe kũu. Kethĩwa naku no wĩthĩwe vau nũwĩsĩle mathĩna ta asu, vika sivitalĩ, nũndũ kĩlungunĩ kya kelĩ ũnĩ, maũvoonĩ maitũ ma wĩoo saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, Caleb nũkũka ĩngĩ na kĩlungu kya kelĩ nĩ kenda ũmanye ũndũ ũtonya kũkwata ũiiti ĩũlũ wa ũwau ũsu wa fistula. Tũisonga na mbee, tũke kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana nzangili itano na ila syĩkĩte ngũa ta maovisa ma volisi nivithũkĩie kĩvetũlo kya Delta kĩla kĩ Tala Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ĩyoo, mena mũvango wa kũtwaĩĩsya ũng'ei nthĩnĩ wa mũsivi wa kamera sya CCTV na ũla wonekie nĩ Mũtongoi TV. Nzangili ii inavikie kĩvetũlonĩ kĩĩ saa 8 sya ũtukũ, na ĩndĩ moovanĩa athũkũmi ma vaa na makanda. O na ũu wĩ o vo, nĩ kana komanda wa maovisa ma volisi kauntinĩ ya Masakũ, Joseph Ole Naipeian, nĩwaweta kana vaina ũĩkĩĩthyo mwĩanu wa kana mbũlĩli ii nĩkwĩtha iveenanie nũndũ nisembie ĩtina wa kũmanyĩka. Ĩngĩ ayasya vaina ũw'o kana ngũa ila meekĩte nĩ sya volisi. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtũthianĩa ĩ ngewa. Lelũnĩ mũnene wa kuma Kangundo kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, athũkũmi ma vaa no meoneka maendee na ũthũkũma, tyo mena mokũlyo maendee na ũkũlany'a kana kũneenanĩsya kĩla kĩtanamba ũmanyĩka. Masaa mavĩtu mbee wa aya, kĩoko kya kwamũkĩa Wakatano saa 8:06 sya ũtukũ, kwĩsĩla mũsivi ũla ũnosiwe nĩ kamela ya CCTV kĩsionĩ kĩĩ, aũme elĩ na ala mekĩte ngũa sya volisi nĩmeoneka maitonyeleela makwete mũndũũme ũmwe mamwĩkĩte katĩkatĩ. Aũme angĩ elĩ kũmaatĩĩa, na onthe kũtonyeleela maovisinĩ ma nyũmba ĩno ya kũthooesya mauta. Kwĩanana na ũmwe wa athũkũmi kana mũsungi wa ũtukũ eweta kana manokie ta asikalĩ, maiweta kana ũũ wĩkĩtwe katĩkatĩ anaĩ mũkũnĩe kĩsionĩ kĩĩ, ĩndĩ kĩeleelo kyoo kĩnene kĩnaĩ kũng'ea kana kũvena ala manathũkũmaa vaa. Yu ĩla nookie ũvika ndiũkaumĩla vaa mbee, nĩw'o aũme atatũ maumĩlile mbee wakwa, mekĩte uniform ta asikalĩ. Nĩvo mambĩie ve mũndũ wĩ vaa kwasya akũnĩwa vaa. Twenda ũtũtavye kana nũmwĩsĩ. Na ĩw'o mangwatie moko, twai mangwete moko. Wesa ĩthĩa mona nĩna suspect kana ti asikalĩ. Ĩla tũendie twavika vo, nĩw'o mangũlilye, "Ũthũ nũmwĩsĩ?" Namea, "Yee, ndimwĩsĩ." Nĩw'o mambĩie, nũndũ ala angĩ matesaa mauta nĩmethĩie o vau maũngyĩ vu, na makanewa andũ angĩ mamaũngamĩe o mekĩte uniform ta asikalĩ. Aa manavithũkĩiwe nĩmaendeea kũelesya kana amwe maya nĩmanekĩte ngũa sya volisi, maneyũmbanĩtye na kwoneka ta maovisa ma volisi, ateo inaĩ ing'endilĩ. Ĩĩ, ũmwe woo ũla e fully dressed as a police gentleman, eĩ na mbĩngũ. Yu tũyĩsĩ kũũ nthĩnĩ kana ethe ena ĩvuti. So, ĩla noonie ũu nyie nĩnĩmanyie nĩ kwoo kwa na twakĩte obey ũndũ mekwenda. Aya atano, vala atatũ meoneka mekĩte uniform kana ngũa sya volisi na angĩ elĩ mate nasyo, nĩmavikĩie na ũtonyeleela nyũmbanĩ yĩĩ na kũmavalũkya nthĩ ala manathũkũmaa vaa na kwambĩĩa ũmavena, na kĩĩ nĩ ĩtina wa ũmovany'a moko na makanda kenda wĩse kwĩthĩa mayĩvonokya. Ndatĩka mbũthũ mbĩtũku, ta ndatĩka 12 ĩtina wa kĩko kĩĩ kwambĩĩa, nĩmaoneka mambĩĩa kumaalya ũmwe kwa ũmwe ala manavalũkĩtw'e vaa, na maiweta kana manavikie na ũvingi wa nyũmbanĩ ĩtethesya kana kyoo ila syĩ vakuvĩ na vaa mathũkũmĩaa. Na wa kĩĩ, mbũlĩli ithi nĩsyonekie syĩndee na ũvũa ũkũta, kũomboa kana kwananga, kũĩkĩĩthya kana nĩmatonyeleela nthĩnĩ. Kĩeleelo nĩ kyoo kya kũmantha ilovia kana kwosa malĩ ya mwene. Kwĩthĩwa ũkũta woneka wĩ mũlũmu nũnavikie kũema ũmboka, na kwoneka aingĩ maivikĩa na ũtũla mũomo ũla ũtonyeleele kasũmbanĩ kala manendaa ũlika. Ing'ei ithi syoneka kũlea kwĩanĩwa na kũendeea na ũthiũũka vaa imulĩkanga na taa kana tochi ila manakwete na moko, na meoneka maolekile amwe maumaala ateo ala maendee na ũthiũũka nthĩnĩ na elĩ. Maendee na ũmantha nzĩa ila matonya ũtonyelela kũmantha malĩ kana kwosa o kĩndũ kĩngĩ. Masaa ma ũsangili maendee na ũtwaĩw'a, nĩvo mũtũi ũmwe wa kamota ũvikie nyũmbanĩ ĩno ya ũthoesya mauta, na enda kũvikĩa na ũtelema, ũmwe ayoneka ayĩvithany'a na ngalĩ ĩla ĩnaũngamĩtw'e nza wa nyũmba ĩno. Kĩndũ ta maitrai kũkonga ũkũta, nĩtwĩw'aa some sounds, vala nĩtwekalile like about for 2 hours, twĩw'a o tu, tu, tu. Yu kwa bahati nzeo twĩ o vu nĩtwĩwie mũndũ wa kamota ũkie mwendo wa saa 9:30. Etana, "Soja, soja." Ĩla wĩtanie, "Soja, soja," eĩw'a kwavindya. Etana, "Eva mũndũ wa mauta ũke ambĩkĩe mauta?" Ĩla wĩwie vate na any response, nĩw'o twĩwie kamota kakwatw'a na kathi. Nĩwĩsĩ twĩ o vu nthĩnĩ wa washrooms vavindĩtye, Namo nĩmeka ũkũnanga ovisinĩ twekaĩwa sounds. Ĩtina wa mũtũi wa Kamota kwĩveta mawĩthyũlũlũkonĩ aya, aya nĩmeoneka maiumaala ũmwe kwa ũmwe, ĩtina kũsemba, na nĩ ĩtina wa kwona ngalĩ lelũnĩ ĩvĩtĩte. Komanda wa maovisa ma volisi vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Joseph Napeyani, nĩwaweta kana nĩmavikie na ũkwata ũvoo ũyũ, ateo vaina ũĩkĩĩthyo mũnene kana nĩmavikie na ũvena na malĩ ĩtina wa kwĩthĩwa masembie kwĩsĩwa kana ve maovisa ma volisi mokĩte. Na ũkunĩkĩli mbeange nũendee na ũtwaĩwa kũthiana na kĩko kĩĩ. Sina facts yote ambayo tuliona kwa hiyo story ya attempted robbery. Treated it as attempted robbery going by the story ya mfanyakazi. Totally of late, we don't have robberies ya kuwavamia business premises, hakuna. So story tu, it's just a story ambayo we can't tell kama ni katika ukweli ama hakuna. Na officers wangeona wakati walifika kule, wajua walitoweka walipoona police reaction wakatoroka. Nake komanda wa maovisa ma volisi kuma Matũngũlũ, Peter Omondi, nũwetie kana no kwĩthĩwa mate maovisa ma volisi, nĩvatonyeka mbũlĩli ino ikethĩwa itũmĩie ngũa silĩ sya maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũsangĩli, ĩndĩ nĩmekũendeea na kwĩka ũkunĩkĩli. Yes, kuna jungle jacket ilikuwa imevaliwa hapo. Anybody with a uniform or any military whatever does not qualify a fellow to be a police officer. Kwa hivyo wewe ukivaa uniform ya polisi leo hii, utakuwa police officer. Na unajua siku hizi inapatikana hata Gikomba. They are everywhere kwa mitumba huku. Kwa ofisi tulipopiga uchunguzi yetu, tuliona hakuna kitu walikuwa wamebeba. Hata simu zetu tulizipata tu ziko hapo. Okay. Sasa venye walichukua, tulifanyiwa hesabu, juu walikuwa wamechanganya M-Pesa zetu zote. So hatungejua M-Pesa yako na yangu ni ngapi. So after kufanyiwa hesabu na supervisor, ilipatikana yenye ilikuwa inapotea tu ni 5,000. Ni kwa jumla. Ĩkũlyo ĩnene yĩendee na ũtiala mo amethĩwa me aũ, maovisa ma volisi no kwĩyĩkĩĩa iatũnĩ sya mang'endilĩ, kana mang'endilĩ namo no kũtũmĩa ngũa sya maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũsangĩli. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Makunia thanthatũ. Na ĩndĩ tũtiane na isu sya ũsangĩli na mbũlĩli twĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala ĩtina wa aĩmi ma mavakato kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩthĩwa mathĩnĩte mũno nĩ kũkosa masoko na ũĩmi woo kwasya lato nũndũ wa kũlikĩlĩlwa nĩ mbuloka, yu ve na wĩkwatyo wa maũndũ kwaĩla ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na ũla wa ũĩmi kwambĩlĩĩlya walany'o wa kũmetaana kuma kwĩ angangany'a kwa kũseũvya mĩao na kwĩkĩa mĩtalatala ya ũtandĩthya wa mavakato. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Nĩma ya mavakato vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mwaka kũthi ũla ũngĩ, aĩmi ma mavakato methĩĩtwe maithĩna mũno nĩ kũkosa soko na kũlikĩlwa nĩ mbuloka, vala mavakato methĩĩtwe maithooa kwa mathooa me nthĩ kuma mũũndanĩ, na mavika sokonĩ, mathooa asu mayambata, ũndũ ũla ũtumĩte aĩmi aa maendeea na kũũmĩa mũno. Nĩnĩnaendie mĩũndanĩ vaya ĩũlũ personally, nathi mĩũndanĩ mwene, naneena na aĩmi ma mavakato, na neethĩa aĩmi ma mavakato, andũ brokers mokaa makapũũa. Yaani kwananga, kũvũa, makavũa, makavũa, na mayũthimya ũndũ mekwenda. Mwene wa silingi 7, kĩndũ kĩu ndũkakyona ĩngĩ. Ĩndĩ kwĩanana na ovisaa mũnene mũveanĩ wa ũtandĩthya Simon Kĩtheka, nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mũandu Wavinya Ndeti nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma mũsyĩ ya mũĩmi kumana na ũkũno ũla ũendee na ũmwĩkalĩla. Kuna policy ingine tumetengeneza ya avocado policy. Tuliona wafanyikazi, wakulima wetu wa avocado wanaibiwa avocado zao. Kwa hivyo tutengeneza policy yetu ya avocado ile tuta regulate the marketing of avocado in Machakos County. Ĩngĩ ndaumbũla nĩmekũlikĩla na kũlũnga maũndũ ma ũtandĩthya nĩ kenda kũĩkĩĩthya vai atandĩthya manauma nza na kũka kũtwaĩĩsya maũndũ ma wangangany'a kwa aĩmi aa vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩtũ register brokers. Andũ ala meũthooa mavokoto, tĩkamanya ũla ũkũka ũthooa nĩ ng'ania na okie ũthooa va. Na tĩi register farmers. Farmers wĩsa ĩthĩa nĩmaregistiwa, tĩkamanya farmers ũla wathooewa mavokoto nũũ, kenda farmers namo maikoyeanĩe. Nũndũ ve o amwe me kĩvokoto kĩmwe, no ĩthĩa mũndũ atete mavokoto ma pick up kana makanda. Kwoou nĩtĩenda ũmanya kĩla mũndũ mavokoto make meana ata, na akatesaa ĩndĩĩ, na ata meana ata. Kwoou kĩla ngalĩ yooka ĩkaregistiawa, na nĩkũkũnĩwa valũa kuma kwa county wa cess. Wĩsethĩa ngalĩ ĩsu yĩna cess, yĩna valũa ũkwonany'a nĩyĩsĩie mavokoto, nĩ ngalĩ namba ĩna, yĩna ndeleva wĩtawa ũna, na yakua mavokoto kwa ngania na ngania na ngania. Ena list. Ũkesethĩa akaũngamĩw'a na athiriva kana nzĩanĩ, Aĩle asya nĩkuie mavokoto kwa ngania na ngania na namba syake sya simũ nĩ makũnĩe simũ. Policy ĩsu nĩtĩenda wĩse ĩthĩa machifu nĩmesĩ kana area ya kwaku ĩla mũthenya ũla ĩkũharvestiwa mavokoto nĩ ndĩĩ, na kĩla vandũ wĩse ĩthĩa Kembwa Kaliluni na mũthenya woo, Upper Kaewa mũthenya woo, Lower Kaewa mũthenya woo, Kathiani mũthenya woo, kenda wĩse ĩthĩa nĩtĩsĩ mavokoto, ona nĩ ovisinĩ mavokoto ũmũnthĩ mekuawa vana. Ti ũu w'oka, aĩmi aa nĩmekwĩtha maikwata mĩkovo kuma silikalĩnĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na atandĩthya anini na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na kũkĩlya ũĩmi na ũtandĩthya, na ene nthĩ ma ũkwati mũnini kwĩtha matonya kwĩkonia maũndũnĩ ma ũtandĩthya. Gavana wetu alipromise akina mama na wafanyibiashara wale wadogo wadogo na PWP na wale wengine wote wale wako na mashida, atawafanyia kazi mzuri. Sisi watu wa trade already tumeenda tunaangalia mambo ya licenses, tunasema hao watu wako na mashida shida, licenses zao zimekuwa kidogo, na tunaendelea kutengeneza hiyo policy katika Finance Act. Na ile ya pili tunatengeneza loan board inaitwa Wikwatio Fund. Already tumeandika karatasi imekuwa approved by the legal na imeenda kwa bunge yetu ya Machakos. Gavana anataka kuweka 300 million. Ataweka 300 million by June, na hiyo pesa tutakuwa tukikopesha watu kwa riba kidogo sana, between 3 and 7%, depending on the groups. Wale wamefinyiliwa sana watapatiwa na 3, PWDs na youth 3, 4, wale wafanyibiashara wengine wa kawaida 7%. Kwa ĩvinda yĩasa mũno, aĩmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno aa ma mavakato, methĩĩtwe maithĩna mũno nĩ kũkosa soko, mbuloka kũlikĩla ũtandĩthya woo, na nĩma yoo kũendeea kwonza, kũikya na kũituka. Ĩndĩ nĩvatonyeka aĩmi aa makatanĩa matunda ma ũĩmi woo, na yutĩa yoo kwĩthĩwa yĩ na ũeti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa iĩmanĩ sya Ĩveti kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea, Daniela. Na twĩsonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwatangaasa mĩvango ya silikalĩ kwongela mbesa ila ivathĩawa imanyĩsyo sya ĩũlũ. Aineenea kĩsionĩ kya Laare, kauntinĩ ya Meru, ndambũkanĩ sya kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo, Ruto nĩwasya kana mũvango ũũ nũkũtetheesya imanyĩsyo ii kũkĩlya kĩsomo. Kavindanĩ kau, nĩwenda ngalĩko ya ũlei mũnenge ĩvinda athũkũme ene nthĩ ĩngĩ, ayathana kana mathooa ma mũtu nĩmekũendeea kũtheea. Karibu, karibu sana Mheshimiwa Rais pale anasalimia viongozi wa eneo hili chini ya uongozi bora wa gavana, vile vile na wabunge wa eneo hili. Mimi nataka niwatangazie nyinyi na niwatangazie Wakenya ya kwamba serikali ya Kenya sasa tutakuwa na mpango mpya ya masomo ya higher education, kuanzia colleges yetu ya TVET mpaka university. Tumekuwa na matatizo makubwa sana ya funding ya colleges na universities. Tumeketi chini kama serikali na tumesema ya kwamba ile pesa inaenda katika technical training college na university ni kidogo kwa sasa. We are going to double the resources that are going to our TVETs and our universities so that we can eliminate the challenges in our institutions of higher learning. Mimi najua kuna viongozi wanajaribu kusukuma mambo ya viongozi hata baada ya uchaguzi. Mimi nataka niwaambie viongozi, jameni, hawa wananchi ni watu waungwana sana. Waliamka mapema, wakatupigia kura tarehe 9 mwezi wa 8, na tulikubaliana ya kwamba tukimaliza uchaguzi tunapanga mambo yao ya maendeleo. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi, miezi 6, 7, 8, bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Mimi nawatangazia, mimi sitakuweko katika hiyo mpango ya kuendelea na mambo ya viongozi. Mimi kazi yangu sasa, nimeajiriwa na hawa wananchi, niwapangie barabara zao, hospitali yao, mambo yao ya kilimo. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Ile ingine itafanywa na wengine. Ama mnataka niendelee kuongea mambo ya viongozi wa hii dunia? Tupange mambo ya viongozi ama ya wananchi? Mambo ya maandamano ama mambo ya maendeleo? Sijui kama wanasikia ama nitasema vile Biblia inasema, na wale wako na masikio wasikie vile wananchi wamesema. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana, sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani. ni kuchukua mbegu na mbolea, uende uandamane kwa shamba yako, uzalishe chakula, ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru wakulima wengi wa Kenya, niliwaeleza tutawapatia mbegu. Sasa tumesambaza mbegu karibu magunia milioni 4 tayari katika sehemu mbalimbali taifa letu la Kenya. Mbegu tunashughulikia, na mimi ninafurahi ya kwamba safari ya kupunguza gharama ya maisha imeanza, na safari ya kupunguza bei ya vyakula imeanza. Amũika mbee wa 2000 nĩmovoetw'e kuma mĩtuonĩ ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ikundi sya kĩũng'endilĩ kauntinĩ ya Mombasa kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa wa ikundi ya amũika ya Dayo kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Enos Opio, ũla waweta kana syĩko mbingĩ sya amũika kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte syetawa nĩ kũkosekana kwa myanya ya mawĩa, vala wamakũlya mekoni na maũndũ ma kĩ-ũvundi kũseũvya ũnĩ woo. Angelina Mose nĩwasyokethya na ĩlivoti. Kwĩanana na ovisaa ĩkundinĩ yĩĩ ya amũika ya Dream Achievers Youth Organization kana Dayo, Enos Opio, nĩ kana mũlati ũũ wa amũika nũtethetye vanene amũika mbee wa 2000 na ala maovoetwe kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na makundi mataĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata maũvundĩsyo kĩvathũkany'o maũndũnĩ meũkonĩa ũtandĩthya o vamwe na maũvundĩsyo ma kĩũvundi. Sema tumefikia zaidi ya vijana 2000, na pengine huenda ikawa wako zaidi kwa sababu tunachagua vijana kwa makundi kama 25 ili kwamba wale 25 wanapitishwa katika syllabus hiyo ya masuala ya financial literacy. Kisha baada ya pale kuna muda ambao pia tunachukua na wao kuweza kuwalink na mentors. Sasa wakianza biashara, kwa mfano, unapata kuwa kuna jamaa ambaye amebobea kwenye nyanja ya biashara ambaye anatembea na wao katika hiyo safari ya biashara zao ili kwamba waweze, zile changamoto ambazo wanakumbana nazo waweze kuzidhibiti, vitu kama vile. Nĩwaweta kana nĩmathũkũmaa me mwamba na makambuni kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana amũika aa nĩmakwata mawĩa nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Na mbali na hao, pia kuna lile swala la kuwa tunachukua vijana, tunaongea ama tunakuwa na mkataba ama maafikiano na maeneo kama EPZ kule, ambao wanaweza kusema wanataka vijana 30, tunachagua vijana, tunawapatia training, tunawalink pale, wanapatiwa ile training ya, tuseme kwa mfano, masuala ya kushona ama kutumia zile cherehani za kule EPZ, kisha wanakuwa absorbed EPZ katika kazi mbalimbali kama ni kushona, kuweka vifunguu na mambo kama yale. Kwa hivyo, uhusiano wetu na vijana ni kuangalia end to end. Tunamchukua kijana akiwa katika hali ambao kwa mfano hana kazi, anapewa skill, kisha anashikanishwa na wale ambao waajiri wanaweza kumwajiri ama yeye mwenyewe anaweza kujiajiri. Kavindanĩ kau nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika kũlikĩlĩĩla maũndũ ma kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa na kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Jambo ambalo ningeliwaambia vijana ni kuwa japo unaweza kuwa hukufikia ama hukuhitimu zile nini za juu, himaya naweza kusema ya juu ya kielimu, haimaanishi kuwa ndio mwisho ama ndio mbinu mbadala ni kuingia katika haya magenge na masuala kama yale. Kuna vijana ambao na kuna watu ambao hawajamaliza masomo, lakini wamepata zile ambazo zinaitwa skill sets. Siku hizi ulimwengu unathamini sana masuala ya skills. Enos nĩwamakũlya amũika kwĩyumĩlya nĩ kana kũkwata ũtethyo makundinĩ kĩvathũkany'o ma kĩselikalĩ na ala angĩ ta yĩĩ ya Dayo nĩ kana mavikĩe kũtetheka. Kijana yoyote ambaye yuko pale nje ambao kwa mfano hajahitimu ama hajamaliza, tuseme kwa mfano sekondari ama hajaenda kwa chuo kikuu na masuala kama yale, kuna zile skill sets ambazo zinapatikana TVET institution ambazo ni za kiserikali. Kuna mashirika kadha wa kadha ikiwemo Dayo ambao pia zinapeana skills ili kwamba kijana aweze kupata skill yoyote ambayo inaweza kumlisha, isiwe tu ni swala la uhalifu, kwa sababu vijana wameweza kujikimu, wameweza kuwa na familia, wameweza kujiendeleza kupitia kwa skill sets tu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩ o maũvoo angĩ meũkonĩa ndawa sya kũmila nĩ kana volisi kauntinĩ ya Embu nĩmeekĩa mbĩnĩ andũ mbee wa 50 nthĩnĩ wa mũsako mũvyũ wa kũkitana na nzovi mbatane o vamwe na ndawa ingĩ sya kũmila. Sub-County Police Commander wa Embu West, Julius Chumbule, nĩwe watongoesya mũsako ũũ vala waumya ũkany'o kwĩ ene ilavu kũatĩĩa masaa ma ũthũkũmi. Chumbule nĩwaleana na ndeto ila ene ilavu mekwasya maovisaa ma volisi ta methĩĩtwe maitũmĩa vinya mwingĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo, aiweta kana aya 50 ta metũlĩte mĩao. Ĩngĩ nĩwenda asyai maĩkĩĩthye syana sya sukulu nĩ nzũvĩku ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe. Tuliweza kupata drum moja na tukapata mbegu ambazo zilikuwa zimewekwa katika karai hizi za kuogea, ambazo zilikuwa karai kama tano, na bangi ambayo tunasema ilikuwa imejazwa kwa ile drum. Drum moja hii ya nini, ya lita 200 ilikuwa imejaa na bangi. Kwa hivyo hizo ndio tunaweza tukasema ni kile kiwango kingine kikubwa ambacho tumeshakishika tangu tuanze operation yetu tangu Ijumaa iliyopita. Lakini hata hivi saa hizi kuna wale tunawashika wakiwa na misokoto, na misokoto miwili, 10, tano, sita, hivyo, kwa sababu wale ndio wale tunawaita peddlers na ndio wanauza hizo bangi. Kwa hivyo unakuta mara nyingi wameweka hiyo bangi katika mifuko yao, na tunatoa hiyo na kuweza tutawafikisha kotini. Pombe kama zile tunaziita second generation na madawa ya kulevya, ikiwemo bangi na cocaine, kwa sababu imeshajulikana kuwa madawa kama yale ya kulevya yako katika mji huu wetu wa Embu. Ya pili, ningetaka kusema kwa wale watu ambao labda pengine wanauza na wanafanya biashara za kuuza pombe, hakuna haja ya kusema ati wanadhulumiwa. Hakuna dhuluma pale, kwa sababu tunajua ya kuwa wengi wao hawajapewa zile licenses, kwa sababu county government ndio inahusika na kuissue hiyo license ya kuweza kuuza, ya mabaa. Kwa hivyo hiyo haituhusu chochote, lakini sisi tu kile tunachofanya, tunawashika wale wanafungua mapema kulingana na sheria na wale wanafunga wakiwa wamechelewa kulingana na ule mfumo wa sheria vile inasema. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ya kuwa wanaonewa au ni kipi kinachofanyika. Sisi tunafanya operation zetu, tunashika watu wa bangi, tunashika watu ambao wanauza pombe haramu, hiyo tunaita second generation, na hii illicit brew hii ya kawaida kama mashoree na pombe zingine ambazo ni za kienyeji ambazo hazitakikani. Nataka kutoa mwito kwa wale wazazi, kwa sababu saa hizi shule zimefungwa na wengi wao utakuta watoto wao wanaenda zile sehemu za starehe, na unakuta kule wao wanaingia kwa mabaa na wanajihusisha kwa maneno ya ulevi. Tungesema watoto kama wale, wazazi wawachunge, kwa sababu sisi tukienda kufanya operesheni zetu tuwakute kule, basi tutawashika na ikiwezekana tutawapeleka kotini, na pengine labda wazazi wataanza kuona kama polisi. Na twĩlika nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwathana kũkwata mbau na kũkĩlya inengo kauntinĩ ĩsu. Mutula aneena kavinda kala wakũsĩĩa athaũki ma timu wa kaunti ya Makueni maithi mathaũnĩ ma kũsindany'a kĩkombe kya kaunti syonthe mũkondo wa nyanya na ala mavanĩwe ũtwaĩw'a kauntinĩ ya Tharaka Nithi kyumwanĩ kyũkĩte. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwooka na ĩ ngewa. Akĩneena kavindanĩ ka ũmanenga lingĩlĩa athaũki ma timu ũla ũnasakũiwe kũthi kũkĩlya vendela wa kaunti ya Makueni kũya Tharaka Nithi, Ngavana Mutula nĩwaweta kana silikalĩ nĩũmanthĩa nzĩa amũika aya kũkwatĩanĩa namo kenda mambĩĩe maũndũ matonya kũmanenga mbesa mĩthenyanĩ yũkĩte. We must, the idea that these people wakirudi wanapotea, wasipotee. Make a county team. Keep them busy. Find something for them to do. And I still think through the Department of Sports, Youth, and I want to challenge you. If you pick these teams up and convert them to something as CBO or something, the county can give them work to do so that they make money. Because if you have a discipline of even playing soccer, volleyball for so long, the best we can do is to include these people and organize them through your department into an entity that we can give contracts. Minista mũvĩanĩ wa mũika, mathaũ na mĩvaĩ Nicholas Nzioka akĩthuthya mũika kwosa mathaũ ta wĩa, nĩwendaa amemba ma mbunge ya Makueni kũĩkĩĩthya kana nĩmavatha mbesa sya mathaũ kwa kĩla wodi, akĩweta kana no wodi 22 katĩ wa wodi 30 vaa Makueni ila syĩkĩte ũu. I want you to take sports as a means of employment. Mmesikia wale wamechukuliwa. Those people will have some livelihood, source of livelihood. It can happen to you. Let us take whatever we are being tasked to go and do in Tharaka Nithi positively and seriously. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo mesanĩ ya mathaũ kuma vaa kaũntĩ ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo.